Thib 30 lub 9 hli ntuj xyoo 2025. Nrau xwb xwb li ntag khub no, qhov tsis nrau tsis hais li na. Nrau xwb xwb li. Nrau lawm. Deb tsawv sawv daws lam saib li. Thaub tuaj pem toj kuv xwb. Ces thaij duab thaum dhia yuav daws ko taw yuav nto na. Muaj ntsis deb tsawv sawv daws lam saib na. Daig kiag ib kub los ntag dab twg, nrau chob kiag tus dub nrad ib kub ntag na. Nyuj kuj yuav tawv kawg thiab, yog tias raug no tsis tawm ces kuj tawv kawg thiab. Nrau tau 4 nas this nkaus ntag tam sim no. Ces cov dig quav no ces cov no cov dhia los. Tej zaum tus dub pem no zog yuav muaj zog tab sis tej zaum yuav tsis txawj kub npaum tus dawb twg. Ne. Heev tas zog li tam sim no. Swb thiab. Nrau tau 5 nas this, 11 vib na. Npaj siab saib khub tauj pais na, tej zaum yuav muab tso rau peb sawv daws saib mus txuas ntxiv na. Sawv daws npaj siab saib khub yuav txuas ntxiv tom ntej na. Npaj siab saib khub no, khub no yog ib khub yuav nrau tau lom zem tshaj plaws nyob rau hnub no na. Tus nyuj dub no yog los sab Moos Mooj los, tus daj ntawd nyob rau sab hauv sab Pham Mws hauv no. Nrau xwb xwb li, qhov tsis nrau tsis hais li. Nrau kiag. Nrau kiag. Ua si. Thawb tus nrad rau, thawb tus nrad rau. Nrau xwb xwb na, khub no mas yuav lom zem xwb li ntawd na. Me nyuam sawm los thawb koj tus, me nyuam sawm thawb koj tus rau. Thawb koj tus rau. Ua si. Niag pem no cuab heev haum heev lawm, thawb niag nrad los rau. Npluav xwb xwb li na. Nrau kiag lawm na. Txhib kiag rau, txhib kiag rau. Ua si. Tsis nrau lawm, tsis nrau lawm, tsuav. Yuav li xwb. Noj qab nyob zoo tag nrho kuv tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no rov qab los saib dua na. Khub no yog khub thib tsib thib rau lawm tab sis hnub no kuj tsis muaj nyuj nrau kiag. Saib khub no saib yuav nrau li cas na, nrau xwb xwb li na. Ob khub no ces nrau xwb xwb li na. Mas khawm, mas khawm, mas khawm lawm. Nrau xwb xwb li na. Keej txawj kub tiag tiag sav. Yog niag liab tom xav nrau kawg yog, tab sis mas khawm puas ntse. Qab puas ntse ntshav si lawm sub. Zoo saib xwb xwb li na khub no. Cuab ces. Kuv cuab rau, kuv cuab rau, kuv cuab rau. Mob tiag tiag lauj. Lawv nti zog na. Nej nyob sab tod los tom no mas. Ua nrau kawg thiab yom. Niag kub caws ntawd los txawj kawg thiab. Niag ntawd twb yog niag thaum nrau, niag twg niag nram zov ib lwm ne. Nrau ib moos niag yom. Yog tsis pom ntu no tsis pom ib moos niag tuaj lawm. Koj yog tod ua cas tuaj los yawg thawj, twb tau ua twb raug yog tod. Koj yog tod thau thau twb tseem rov qab txog. Ua cas paub ua cas tas. Sawv daws saib kom zoo zoo na, muaj ntsis deb, tab sis lam saib na. Nrau 2 nas this nres nroos ntag, ces saib yuav nrau li cas mus ntxiv na. Ob tug nyuj no sib nrawg sib nroos ntag na, qhov keej ces ib yam nkaus ntag, tsis muaj ib tug swb ib tug kiag, tab sis tus dub zog nws yog ib tug nyuj nyom, tus nyuj khawm xwb ces Ua rau tus liab nws kuj kwv lauj, ob teg lauj. Nkawd lawm, tej zaum tus dub yuav rhiab zog na. Ua yog ib teg. Tau rhiab yog lub nyom ntawd tsis yooj yim lawm. Ces tsis nco qab thaij lawm. Yog thaub kiag ces, yog cov mus tais ces pom nws poob nyiaj tib os. Pab pem, yog dub ntawd ib lab nkaus xwb. Nws mas nyom. Ua nkawd cov mus yeej soob zog na nkawd. Cov mus mas lub nraub qaum tiaj tab sis mas nws yeej soob zog. Yog khawm no ces. Ua swb kiag lawm, swb kiag lawm, tsis nco qab thaij lawm. Ua thaij tsis nco qab saib lawm. Muaj neeg poob nyiaj los khub no. Muaj neeg poob nyiaj. Khub no muaj neeg poob nyiaj. Kuj rau tus cov mus siab siab kiag tawm plaws no ntag. Dub khwb dub dub. Ua rau tus no yeej kiag na. Tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj uas nyom zoo tshaj plaws na. Tawm plaws los no ntag. No qab nyob zoo tag nrho kuv tsoom sawv daws yom, hnub no rov qab los saib dua na. Hnub no yog khub thib tsib thib rau lawm tab sis hnub no kuj tsis muaj nyuj nrau kiag. Saib khub no saib yuav nrau li cas na, nrau xwb xwb li na. Ob khub no ces nrau xwb xwb li na. Mas khawm, mas khawm, mas khawm lawm. Nrau xwb xwb li na. Keej txawj kub tiag tiag sav. Yog niag liab tom xav nrau kawg yog, tab sis mas khawm puv ntse. Qab puv ntse ntshav si lawm sub. Zoo saib xwb xwb li na khub no. Cuab ces. Kuv cuab rau, kuv cuab rau, kuv cuab rau. Mob tiag tiag lauj. Lawv nti zog na. Nej nyob sab tod los tom no mas. Ua nrau kawg thiab yom. Niag kub caws ntawd los txawj kawg thiab. Niag ntawd thiaj niag thaum nrau, leej twg niag nram zov ib lwm ne? Nrau ib moos niag yom. Yog tsis pom ntu no tsis pom ib moos niag tuaj lawm. Koj yog tod ua cas tuaj los yawg thawj, twb tsis tau ua twb raug yog tod. Koj yog tod thau thau twb tseem rov qab txog. Cas paub ua cas tas. Sawv daws saib kom zoo zoo na, muaj ntsis deb, tab sis lam saib na. Nrau 2 nas this nres nroos ntag, ces saib yuav nrau li cas mus ntxiv na. Ob tug nyuj no sib nrawg sib nroos ntag na, qhov keej ces ib yam nkaus ntag, tsis muaj ib tug swb ib tug kiag, tab sis tus dub zog nws yog ib tug nyuj nyom, tus nyuj khawm xwb ces quaj rau tus liab nws kuj. Kwv lauj, ob teg lauj. Nkawd lawm, tej zaum tus dub yuav rhiab zog na. Ib teg. Tau rhiab yog lub nyom ntawd tsis yooj yim lawm. Ces twb tsis nco qab thaij lawm. Yog thaub kiag ces. Yog cov mus tais ces pom nws poob nyiaj tib no. Pab pem, yog dub ntawd ib lab nkaus xwb. Nws mas nyom. Ua nkawd cov mus soob zog na nkawd. Cov mus mas lub nraub qaum tiaj tab sis mas nws yeej soob zog. Yog khawm no ces. Swb kiag lawm, swb kiag lawm, tsis nco qab thaij lawm. Thaij tsis nco qab saib lawm. Muaj neeg poob nyiaj los khub no. Muaj neeg poob nyiaj. Khub no muaj neeg poob nyiaj. Kuj rau tus cov mus siab siab kiag tawm plaws no ntag. Dub dub khwb dub dub rhiv. Ua rau tus no yeej kiag na. Tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj uas nyom zoo tshaj plaws na. Tawm plaws los no ntag. Ua rau tus tod xoob siab kiag lawm. Tus tom no kuj ua rau nws ntshai kiag thiab na. Tab sis tsis ua cas, lwm zaus mas rov qab nrauj dua lawv kuj twv me ntsis nqi zaub ua rau dig thiab. Los saib seb ho yuav raug li cas na, zoo nkaus li raug tus no sab tsawv lawm xwb. Sawv daws los koom kuv hauv no, kuv thiaj li thaij tau nyuj sib nraus rau peb sawv daws saib na. Nrau zoo kawg tab sis nws me lawm, lub zog tsis haj. Kuj raug me ntsis me ntsis thiab na. Raug sab tod, zoo nkaus li sab kawg tab sis mas tsis ua li cas. Lwm zaus mam li rov qab tso dua seb ho yuav nrau li cas mus ntxiv na yom. Peb sawv daws kuj ho yuav npaj saib khub txuas ntxiv mus tom ntej no seb ho yuav nrau li cas ntxiv mus na. Saib seb ho yuav nrau zoo li cas lawm. Raug nkaus sab pob ntseg ntawd mob kawg lawm tab sis tsis ua li cas. Kuj yog hais tias pov khawv kawg nkaus li na khub no. Tsis tas ntawd los muaj ob khub tam no zoo nkauj kawg nkaus na.